Slowly get cracking after all. Konnichiwa. Konnichiwa. Shwmai. Konbanwa. Konbanwa. Diolch yn fawr am gael ni. Diolch yn fawr am gael ni. We're ready to go. Diolch yn fawr. Dyn Doeth O'r Dwyrain, ganol amser, sydd lawr
Diolch yn fawr. Arigato. Ti'n awr o'n cyfab, ta-na? The amp, ti sorry. 2 songs in and the amp is broken. Festri. Festri. Gwastraffu, dim ond gwastraffu ein amser ni. A cer o'r ondre, yn malu ffenestri. Bobl o'r ondre, yn Leoni wedi mynd i'r diawl. Es i ni dyfu o lan, o'n i wedi mynd i'r diawl. Gwastraffu, dim ond gwastraffu ein amser ni. Mae bobl o'n dre, yn Leon i wedi mynd i'r diawl. Fe gefais ti yr hawl, lusgo yn enwad ar o'r bawl. Dim ond gwastraffu ein amser ni. Yn gwylio teledu. Oh, chwarae teg. Chwarae teg yn fwy. Diolch yn fawr.
Sa rhywbeth ar y gwell oes wedwch chi. Ti'n o'n y byd ac yn methu yma. Dim yn aeth Codi Speed. Dim yn biagi o hyd. Dim yn biagi o hyd. Codi Speed. Arigato. Arigato. Defaid, sheep, Welsh. Mae'r morloi yn y dŵr yn byw bywyd braw. So'r hylo ar y cricau ar bob bydd o haw. Ebryd oes dim gwybod beth awr yna. Pan mor rhaid i ni. Mae'r seintiau yn ei her yn gorffwys dan y prier. Ni'n siŵr na nhw sa'n gwybod beth yw bod yn rhydd. O pam bo fi mor hwyr yn dod i mewn i'r byd. Am bo raid i ni. I'r defaid yn y cae erioed i cwrdd â clawr. Mae bita gwell trwy dydd yn ffwc o bywyd hawdd. Doedd oes dwi'n siŵr bydd fy ffawr. Am bo raid i fi. Ges i air efo'r bilathro yn syrcinio ddoe. Deuddodd o fod o wedi mwynhau sioe. Yn amlwg roedd o'n meddwl bod o'n heiddi hoe. Arigato, diolch yn fawr.
Arigato, diolch yn fawr. Sgen i wan? O ia. Ti fi gychwyn, ta be? Mae Leoni ddyn nhw hon. Tinaeth ar yr menydd, pwy a gofir, bethalwedir, ysgrifenwyr. Mae ma Leoni, sy'n llawn Leoni nawr. O gan gyfar ddim ffwl, gyfan gofol ar bwrdd, fe ti'n ffansi gori stwr, gori twro, gori ffws. Mae ma Leoni, Diolch yn fawr, thank you very much. I don't like to speak English when we play, but I want to say arigato and thank you very much for having us in Tokyo. Fucking mental. Oh yeah, fuck. Bywyd Llonydd, wedi'w dorri gan yr eithriad ar hyd o onydd. Mae pob dydd yn angladd, pethau benodi a'r pethau sa chdi wedi gallu dweud o sa chdi ffansi.
Arigato, diolch yn fawr. Isho Hi O Hyd, di nhw hon. Dim siarad am ynghariad o un mangol o gwmpas. Dim ond fi efo echod o bryd yn aros amdana. Dim siarad am y tywydd na o mae hi'n dod draw. Mae'n codi braw arna i, mae'n codi braw os oes gen ti rhywbeth sy'n perthyn iddi hi. Isio foi, isio foi. Gada di gludo ani fi yn edrych fel actorau. O'n i'n goro chalu yn fy mas. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Dim yn fawr
Hosepipe Ban, be ti'n mynd I neud yn o'r Hosepipe Ban? Mae tac am yn ôl yn Japan pam, cos yr Hosepipe Ban. Ar ôl hyn I gyd ddim yn cans o spam pam, cos yr Hosepipe Ban. Gen ffwrdd cofi, efo'i pen ar y pan, cos yr Hosepipe Ban. Gen ffwrdd ma taca, mae o'n ôl yn Japan, cos yr Hosepipe Ban. Hosepipe Ban. Hosepipe Ban. Traffer mawr yn llnau y fan, Bobby's yn gweld fi'n llenwi watering can. So I ran. Sorry British Gas, dwi'm yn fan. I'r unig peth gwaith na'r Hosepipe Ban. Bloda gyd yn llosgi dda menyn mewn pan. Hosepipe Ban. That's all you're going to go on to R1, cause the Hosepipe Ban. En bryd fi fwrw mae'n mynd lawr y plan, cause the Hosepipe Ban. Yr holl ffordd gallwch gwybod, dydw I ddim yn fan, dos a neb yn siarad ar yr Hosepipe Ban. National shortages, mate. Diolch yn fawr, nos da! Diolch Tokyo!